Ҫитес ҫул мӗнпур шкула, фельдшерпа акушер пунктне тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ку ӗҫе информаци инфратытӑмӗ регион проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫакӑ цифра экономики наци проекчӗн пӗр пайӗ. Паян шӑпах ҫак наци проекчӗ пирки калаҫӑпӑр. Вӑл кама тата мӗн тума кирлӗ, мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлама май парать? Яла интернет ҫитсен унпа, паллах, унта пурӑнакансем те усӑ кураяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен халӑхӑн 81 проценчӗн пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫыхӑну кӗртме май пулмалла. 2024 ҫул вӗҫӗччен вара кӑтарту 84 процент патне ҫитмелле. Интернет, инҫет ҫыхӑнупа ӗҫлекен техника, кӗсье телефонӗ ҫакӑ йӑлтах 15-20 ҫул каялла тӗлӗнтермӗш пек туйӑннӑ пулсан паянхи ҫамрӑк ӑрушӑн кулленхи пулӑм. Кирек мӗнле ачан та ялта пурӑнать-и вӑл хулара-и, пур-и ун килӗнче компьютер е ҫук-и, интернет майӗсемпе усӑ курма май пулмалла. Ҫавӑнпа та чи малтанах шкулсене пысӑк пахалӑхлӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар районӗнчи Ишлейри шкула та ҫитрӗ вӑл. Интернет кунта пач пулман мар-ха, анчах ӑна хальхи майсемпе танлаштараймӑн. Ҫыхӑну телефон пӑралукӗ урлӑ килнӗ. Вӑл информатика пӳлӗмӗнче ҫеҫ пулнӑ. Унсӑр пуҫне хӑвӑртлӑхӗ пӗчӗк пулни тӗрлӗ чӑрмав кӑларса тӑратнӑ. Учительсем пӳлӗме уроксем хыҫҫӑн е тӑхтав вӑхӑтӗнче ҫеҫ кӗме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та информатикӑсӑр пуҫне ытти уроксенче интернетпа усӑ курма пултарайман. Хӑвӑртлӑх пӗчӗкки вара урокра та ачасене туллин ӗҫлеме май паман. Ку е вӑл операцие тӑвиччен вӑрах кӗтме тивнӗ. Мӗн тума кирлӗ-ха интернет пирӗн шкулта? Паллах, вӑл пӗрремӗшӗ вӑл электрон журналӗ питӗ аван ӗҫлесе каясса. Иккӗмӗшӗ вӑл тӗрлӗ информаци шыраса тупса урокра усӑ курма та пур. Унтан ытти шкулсемпе ҫыхӑну тытма та кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫак майсенчен хӑшӗ-пӗринпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхӗн урокӗсенче акӑ хушма видеоматериал пурри питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пушар-и, ҫут ҫанталӑк инкекӗ-и, халиччен пулса курман лару-тӑрура ҫухалса каясси часах. Кун пек чухне видео пулӑшать те. Интернет халӗ информатика класӗнче ҫеҫ мар, мӗнпур шкулта пур. Эппин, ытти уроксенче те уҫлӑхри информаципе усӑ курма пулать. Сӑмах май, кунта иккӗмӗш ҫул ӳсӗм лапамӗ ӗҫлет. Вӗрентӳ наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗртнӗскер халӗ тепӗр наци проекчӗ цифра экономики пулӑшнипе туллин ӗҫлесе кайӗ. Уҫӑ информаци хушма пӗлӳ панипе танах ачасемшӗн хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Сиенлӗ информаци, аслӑ ҫултисем валли уҫнӑ сайтсем, шкулти интернет ку енӗпе хӑрушсӑр. Вӑл ачасемшӗн сиенлӗ пулма пултаракан сайтсене кӗме памасть. Интернет майӗсем халӗ капашсӑр. Онлайн-уроксем, паллӑ вӗрентекенсем ирттерекен семинарсем, хушма литература ҫакӑ йӑлтах Ишлей ачисемшӗн уҫӑ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче вӗренекенсен вара ҫак ҫӑмӑллӑхсене туллин хаклама май пур ӗнтӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлекен интернет пирӗн пата иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче ҫитрӗ. Нумай енлӗ эпир ҫӗнӗлӗхсем асӑрхарӑмӑр. Пӗрремӗшӗ вӑл, паллах, хӑвӑрт ӗҫлесси интернетра, кирлӗ информаци, ачасемпе ӗҫлемешкӗн тӗрлӗ формӑсемпе ӗҫлемешкӗн май пур. Ҫав хушӑрах вебинарсене учительсем хутшӑнса хӑйсене аталантарма май тупаҫҫӗ. Ӗҫрен тухмасӑрах шкултах эпир хамӑра аталантарма пултаратпӑр. Интернет шкулти классенче ҫеҫ мар, библиотекӑра, столовӑйӗнче, сыватмӑш пӳлӗмӗнче, икҫӗр метрта ларакан ача садӗнче те пур. Вӑл шкул ӗҫченӗсен хушшинчи хутшӑнусене те витӗм кӳнӗ. Эпир пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр ҫак пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗренпе. Кашнийӗ хӑйӗн ӗҫне хӑвӑрт тума пултарать, пӗр-пӗрне чӑрмантармасӑр тума пултарать тата вӑхӑт та перекетленет тесе каласа хӑварас килет. Пӗр-пӗрин патне чупмастпӑр информаци патне. Пӗр-пӗрне ҫак сетьпе хамӑра кирлӗ информацие тупатпӑр тата пӗр-пӗрне ярса паратпӑр, мӗн кирлине ыйтса илме пултаратпӑр. Унччен те ял ҫыннисем ку е вӑл информацие шырама библиотекӑна утнӑ. Халӗ вара ҫак тивӗҫ тата та ӳснӗ. Кунта хаҫат е кӗнеке вулама ҫеҫ мар, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш шыраса тупма та, ӗҫ хучӗсене тултарса кирлӗ инстанцисене ҫитерме те пулать. Эпир халь ҫак хӑвӑрт интернетпа усӑ курса ачасемпеле тӗрлӗ ҫӗршывсенче кашни ҫӗре шыва кунта библиотекӑра ларнипех кайса курма пултаратпӑр, музейсене кайса курма пултаратпӑр, тӗрлӗ кӗнеке ҫинчен тӗрлӗрен информаци илме пултаратпӑр интернет пулӑшнипе. Кашни кӗнекене мӗн ҫинчен презентаци теҫҫӗ ҫӗнӗ кӗнекесене, анчах тухнӑ кӗнекесене эпир уже тӳрех вулама пултаратпӑр, анчах тухнӑ хыҫҫӑнах. Тата ытти тӗнчери пӗтӗм библиотекӑри мӗнле кӗнекесем пур, ҫавсене кашни. Кашни хуть те хӑш вӑхӑт пулсассӑн та эпир ӑна илсе вулама пултаратпӑр. Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗ район центрӗнчен аякра вырнаҫнӑ. Кӳкеҫ поселокне ҫитме 40 ҫухрӑм. Ӗҫлӗ хутсемпе унта пӗрмай хутлама тивнӗ пулсан халӗ интернет урлӑ яраҫҫӗ. Справкӑсене те кунтах пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Халӑхсем нумай килеҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусемпеле. Хушма хуҫалӑха халь харпӑрлӑх куҫарас пирки нумай ыйтупа килеҫҫӗ. Ку ыйту мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӗсем килеҫ те пирӗн пата заявлени ҫырса параҫҫӗ. Эпир программа пур электронного взаимодействия. Ҫавӑнпа усӑ курса запроссем тӑватпӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ инстанцисене, хурав илетпӗр те килнӗ ҫынсене те тыттаратпӑр готовый мӗлкас ответ хурав паратпӑр. Унсӑр пуҫсӑр килеҫҫӗ нумай нотариальный действи тетпӗр. Вӑл енӗпеле те ҫак программӑпалах усӑ куратпӑр. Ҫӗр ыйтӑвӗсемпеле нумайӑн килеҫ пирӗн пата. Вот халь паянхи куна илес пулсассӑн, вот ҫак программӑсен шучӗ вуннӑ ытла. Пӗтӗм ӗҫӗн вӑхӑчӗ пур. Пӗтӗмпех нормативпеле, нормативпала ӗнтӗ вӑхӑтпала ҫирӗплетсе хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек хӑвӑрт шайпа ӗҫлекен интернет пурри пире ҫак ӗҫсене, ҫак хурава вӑхӑтра, сроксене пӑсмасӑр вӑхӑтра ӗҫ тума пулӑшать. Сыватмӑш ҫуртне те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗ. Кунта халӑх малтанхи пекех сывлӑхне тӗрӗслеме ҫӳрет. Анчах интернет ҫитнине вӗсем те туйнӑ. Электронная регистратура урлӑ врачсем патне, УЗИ кабинетсене анализсем памашкӑн, кама Шупашкара, кама Кӳкеҫ больницине, кама Ишлей больницине ҫырӑнтарса пама пултаратпӑр, кама флюорографи кирлӗ ҫывӑх вӑхӑтрах яланах уҫса пама, пӑхса пама пултаратпӑр. Карточкӑсем ҫынсен компьютер ӑшӗнче электронный регистратурӑра карточкӑсемпе ҫӳремеҫҫӗ, алӑсенчи карточкӑсем ҫухалас хӑрушлӑх ҫук. Анализсем шырама ниҫта та каймалла мар, веҫех компьютер ӑшӗнче пулаҫҫӗ. Хӑҫан ыйтаҫҫӗ, кӗрсе пӑхса пама пултаратпӑр. Ҫакӑнта халь недавно диспансеризаци тухрӑмӑр. Пӗтӗм анализӗсене илчӗҫ, пӗтӗм мӗнне илчӗҫ, флюорографисене ӗнтӗ карӑмӑр-ха кӳкессине, маммографисене те тепӗр темиҫе кунтанах результачӗ килчӗ, питӗ лайӑх, таҫта кайса ҫӳремелле мар, пире веҫтех ҫакӑнта пӗтӗм каласа парчӗҫ. Унсӑр пуҫне фельдшерӑн кирек хӑш самантра тухтӑрсемпе ҫыхӑнма, иккӗленсен сӗнӳ-канаш ыйтма май пур. Цифра экономики наци проекчӗн хашакӗнчи тепӗр регион проекчӗ «Цифра экономики валли кадрсем». Вӑл ытларах ку енӗпе ӗҫлекен специалистсене пырса тивет, вӗсен пӗлӗвне ӳстерме палӑртнӑ. Анчах пулас программистсем пирки те манман. Шупашкарти 38-мӗш шкул акӑ федераци конкурсне хутшӑнса грант ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ултӑ миллион тенкӗпе кунта 3D лаборатори хута янӑ. 3D лабораторипе паян никама та тӗлӗнтереймӗн. Робототехника класӗсем те, пластмассран тӗрлӗ кӳлепесем пичетлекен принтерсем те чылай шкулта пур. 38-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫак ӑсталӑха халиччен Шупашкарти кванториумра туптанӑ. Вӗрентекенсемпе шкул ертӳҫисем ачасем унтан хӑпартланса таврӑннине асӑрханӑ. Шкулта та робототехникӑна вӗрентме шутланӑ. Ку класс ҫеҫ мар, лаборатори пулмалла. Ачасем пӗчӗк роботсем пуҫтарма пуҫлаччӑр. Унтан программӑсем ҫырса вӗсемпе пурнӑҫра усӑ курма пултарччӑр. Хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Грант укҫипе икӗ пӳлӗме пӗрлештерекен лаборатори хута янӑ. Пӗринче ачасен информатика урокӗсем тата робототехника кружокӗсем иртеҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ӑсталӑхне туптаҫҫӗ кунта. Тепӗр класра вара технологи урокӗсем иртеҫҫӗ. Кунта хӗрачасем кекссемпе тортсем пӗҫереҫҫӗ. Вӗсене вара шоколадран принтерпа пичетлесе кӑларнӑ эрешсемпе илемлетеҫҫӗ. Кун пек принтерсем ниҫта та шыраса тупайман. Ҫавӑнпа та ӑна лаборатори вӗрентекенӗсем хӑйсем пластмассран пичетлекен принтертан пуҫтарнӑ. Каярахпа вӑл сахӑр мастикинчен те, чустаран та тӗрлӗ эрешсемпе кӳлепесем пуҫтарӗ теҫҫӗ. Сӑмах май, ку шкулпа аслӑ шкула тата кванториума пӗрлештерекен лапам пулӗ. Ачасем малашне аслӑ шкулти техника факультечӗсен никӗсӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Кванториум вӗрентекенӗсем вара кунта графика дизайнӗн, 3D моделированин, космос инжинирингӗн кружокӗсене ертсе пырӗҫ. Цифра экономики наци проекчӗпе килӗшӳллӗн экономика тата социаллӑ тытӑм ӗҫне ансатлатакан программӑсем ҫыракансене хавхалантарма, интернетри информацие хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2024 ҫулччен 49 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Паллах, ӗҫсенчен ытларахӑшӗ пирӗн куҫа курӑнмасть. Пире тӳрремӗнех пырса тивекенни – интернет сарӑлни тата унӑн пахалӑхӗ ӳсни.